Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, Heuzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzif zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, Heuzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kali-anr dzawgeuf-awr Kali-euq maeqnan cantae-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoertaq-euq tsawrhaq deuq-anr ghaq bif-awr, Kali-anr dzawgeuf-awr cantae nyani canmaeq naeq-awq. Cawq yawghoer-aq, yamq law maqtser ni cawq-awr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqha Kali-euq lafkhoer aqjox-aer daef-awr, aqjox-aer jawr-awr, caw tae luf nar, cawq yawghoer deuq khawf, nawr lof-aer caw tae nyani canr maeqnaeq-awq. Miqyaer-euq khaqmae geuf-awr, Miqyaer-euq dawq ngaeq-awq. Miqyaer-euq danya geuf-awr ngaeq-awq. Maqngeur-eu jeq maqngaeq ni, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeq-eu, aqjeq maeq-eu laer yawmuiq-aer siqnya-awq. Daefzir yawshuif yawoer garkawv khawf, yawmuiq-aer siqnya taq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byovcaev jir-awr, yawshuif parlar-eu mae. Heulof-aer pyeuflar parlar nya-eu jeq-aq, Miqyaer nae mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqdui Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-anr tsaqler canler nyani aqyawf mr-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf gar bif-eu jeq-aq, aqcawq aqyawf-anr tsaqler canler nyani bimr-eu laer gar bif-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Mirtsaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler nyani, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr mrluf-eu mae. Janlar-euq tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr maqjuif taq ni pyaeqnaeq-awr, aqyawf-anr tsaqlar canlar nyani bimaeq naeq ir-eu gharduq, aqyawf-anr jan-eu deuq-anr Miqyaer khaeq-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq gar yamr-eu khavbaev dar mae. Teumirnae, jeqhuq cawqcawq ghoer-awr, canmaeq naeq mrmaeq naeq-awr, cantae lar nyani ghaq bif-awq. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqyawf-anr yawmuiq-aer siqduq lar nyani, awqlawv lawv-aer canmaeq naeq-awr, bisiq nyalar-awr, aqyawf-euq gar bimr yaf-euq mae. Teugar durni, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf, Miqyaer gar bimr-eu khavbaev dar-eu lof-aer, mr-eu lafkhoer Kali-anr dzawgeuf-awq. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq danyar ngaeq yaq tmr yaq yageuf mae. Teumirnae, aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq ngaeq yaq tmr yaq geuf-eu baqdanae, lawrkiq zaqdeuq daef-eu lof-aer maqya daef-a. Aqyawfmaf-euq nuinoeq gardanr maqtsoeq-a. Lawrkiq zaqdeuq-euq nuima yancuini ghae-eu mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqsiq nya-eu uqtaf, nuima ghanr-eu mirnae, Miqyaer nae bif-eu yawdaef daef-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Aqyawfmaf shafdawr nya-eu nuima byov-ir jir-awr, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu jeq mr-eu gharduq, ghawrmawr anaeq ghaq-awr, jawf duidui-eu jeq dawqtawvluf-anr nuikhanr tiqshir mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-anr dzawgeuf-eu teulof-aer jawf-eu jeq mr-eu gharduq maqngeur-a. Aqdui aqyawf-euq garkawv yagaq duq ghaq-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur-euq lafkhoer anr-eu yawtsaq yawdawr jeq-eu garkawv, aqcawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer ya caw tae-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq garma-anr can-eu canbanq ni, bi canlaeq ni, bimr mawf, bidaef banq mawf-eu nuikhanr javni, aqdui-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoerkhmq-anr laejae-awq. Nuikhanr khoerjeq taqpar anr. Guiqlanq saflar paw nuima yawshuif bi parlar-awq. Marmar ni ghae-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-euq aqghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dmr-awq. Miqyaer-anr jaceuq-awr ghoe-awq. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu shar-eu, maef-eu shuf-eu, keuvle-eu maqkaq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Sanqpaq Yeqsur yaqle-eu aryamq keuvlar shaw-iq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aqcawq lof-aer smrmuiq maqmuiq, smrbaw maqbaw khawf, yawdaef daef-eu lafkhoer aqyawf nan aqyawf gharduq guiqlanq kharshar ngae, aqdui loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Kharshar ngae, aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni shar-awq. Tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, aqduimaf-anr aqyawf cawba naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer haw ngae, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq deuq-anr arsaq saq-eu dawq heulof-aer aernaeq-eu mae. Yawmuiq jeq, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr nya-eu jeq, heudeuq Kalizaq deuq-euq lafkhoer yabi anr mae. Teu uqtaf, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu heudeuq, aqdui Kalizaq deuq-euq lafkhoer yabi anr-eu mae. Kali-anr dzawgeuf-awr Kali-euq maeqnan caw tae-eu lafkhoer heudeuq bi anr-awq. Heudeuq cawqcawq ghoer-eu lafkhoer canmaeq naeq-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq shar-awq. Aqdui-aq, aqsurghaq-anr aqjox-aer aqjeq maeqnaeq-eu shaq nga laer, aqyawf yawf hawhaw-aer lavtsaq lavtsaq-aer canmaeq naeq-awr mrmaeq naeq-awq. Aqyawf ghaq yawf-anr tsaq-eu jeq geurni tsawrganr ya ymq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 21, yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 21 lafkhoer haw ngae, Yeqsur Nirgawrdiq naeq-aer dawqja jacawq-awr, Nirgawrdiq-anr daefpov daefpar-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Nirgawrdiq-aq, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer aqyuif geufluf-eu tiq ghaq khawf, daefpov daefpar-eu garkawv heudeuq-anr maqghov shaw nya, maqghov shaw nya-eu jeq nae daeqkaq taq-euq mirnae, Yeqsur-anr maqjan lar nya, maqsiq lar nya-a. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, tiqkawv mae. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu, Yeqsur-anr maqjan lar nya-eu heu-aq, maqsiq nya-eu jeq nae daeqkaq taq-euq baqdanae mae. Teumirnae, ardanq bae-eu jeq-aq, cawqcawq ghoer-eu, cawqcawq siq-eu garkawv, cawqmawr-eu garkawv, cawqsiq-eu jeq huiqdzaeq mae. Khoertaf nar, maeqhu paw canmaeq naeq nya-awr, maeqnaeq nya, maeqduq naeq nya mae. Nirgawrdiq laer myanr-euq Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif geuf-eu teughaq, Paqliqsaer armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq mae. Uqcif tiq mir-aq, aqyawf Yeqsur jawrgar dawqdae gha ler-awr, Yeqsur naeq-aer dawqja jacawq ler-euq mae. Nirgawrdiq aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, Miqyaer nae khaerghae lef-euq saqlaq tiq ghaq mae laer ngamaf siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq aqsurghaq-euq lafkhoer maqkaq, Miqyaer maqjawr nar, nawqnae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq tiq ghaq-iq maqjanr maeq maqmr maeqnaeq nya-a laer aernaeq-eu mae. Nirgawrdiq-aq, Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo laer siqnya-awr aer-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aqyawf-euq gar bimr-eu laer, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu saqlaq tiq ghaq laer taef-aer aqyawf-euq nuima lafkhoer noeqtaq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur Nirgawrdiq ghovshaw nyani, Miqyaer-euq garkawv khawr-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr khaerghae lef-eu garkawv khawr-eu, Yurdav tsawrhaq deuq Meqsirya oe mae laer noeqtmq taq-euq aqyawf pyeuf-eu khawr-eu, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq yakamr shir-eu garkawv khawr-eu, yawshuif tiqpov parya daefpar-eu garkawv maeqnaeq ngae, ngaq nae noeq-eu lof-aer maqngeur-eu lawhawr ngaq. Aqyawf-aq, Miqyaer nae bi oe-euq ma laer aertaq-euq Yurdav tsawrhaq noeqtmq luf-eu ghaq aqyawf pyeuf-eu ghaq lawhawr ngaq tawr laer siqduq ler ngaejawr, aqyawf-aq, Yeqsur-anr jan-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Yeqsur-anr jan-eu laer aqcawq-anr maqbi siq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, Yurdav tsawrhaq-euq khoertav aqyuif tiq ghaq pyeuf-eu uqtaf, ngar Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aerdov nar, aqyuif maqya geuf-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq armur-anr nae khawf maqya jawrni aqcawq nae taedov gar yadaq-eu mae. Aqyawf-euq nuima lafkhoer taef-aer ngar Yeqsur-euq zaqlanr ma laer jantaq-awr, aqcawq-anr maqaer dovni jawr-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur kamr shir-awr, Yeqsur-euq ghawrmawr lafyaq khoertav ngeuqluf ngae, Yeqsur-euq ghawrmawr yurkaq ngae, Nirgawrdiq khawf anr-eu mae. Teungae hawr-eu aqyawf-euq ghawrmawr Yeqsur-anr jan-eu ma laer siqlar-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui Nirgawrdiq-anr haw-awr dzawgeuf duq jav mae. Jeular ngae, aqdui khawf Yeqsur-anr maqsiq nya-aer maqjan-eu khoer-aq, maqsiq nya-eu jeq nae daeqkaq-euq mirnae, maqsiq nya-eu uqtaf, maqmawr nya-eu mirnae maqjan nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nirgawrdiq khawf Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, maqjan ngae, tsawrhaqzaq tiq ghaq nga laer taef-aer noeqnoeq-aer jawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq janr-euq gar, yagaq yamawr-eu baqdanae aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, teulof-aer mrnya-eu nga laer garkawv siqmawf mawrmawf-awr, cawcoer khawf mawf-eu mirnae, aqcawq tiq ghaq-iq maqjawr ngae, uqcif saerghanr Yeqsur jawrgar dawqdae ghaqler-euq mae. Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nyiq pov tiqpov maqdaef par nar, Miqyaer Mirkhanq-anr maqya mawr-a laer aernaeq ngae, Nirgawrdiq dawq teudawq-anr yagaq ngae, yanqler taq-awr, tsawrkhav aqda tiq ghaq aqjox-aer nyiq pov tiqpov par daef par nya ta. Yawqha-euq aqma-euq uqma-anr urler-awr tiqpov par daefle nya ta lor laer narhaq-euq mae. Nirgawrdiq yanqler-eu-aq, nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef par laer aer-eu mirnae yanqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr marjawv ni aer shaw naeq nya. Nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu laer ngar aermawf-eu jeq-aq, ircuf lafkhoer, Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef le-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer Mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-euq ghawrmawr-aq, aqda aqma-anr nae daefle-euq mirnae, aqda aqma shiqshaq jir piluf-eu mirnae, daefle-euq zaq khoerghaq khawf shiqshaq jir pi-awr daefle-eu mae. Teugar durni, ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu laer aer-eu jeq-aq, Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awr, Yawsanr Miqyaer jawr urle-euq nar, Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu jeq pyeuf mae. Yawoer dawqtawvluf byovcaev jir-awr, dawqtawvluf yawshuif taef-aer pyeuflar-eu mae. Heugar nyiq pov tiqpov daefpov daefpar-eu laer aer-eu mae. Ngar Yeqsur-anr jan ma laer tsawrhaq maeqshi maqaer, naef Saqdaq-euq maeqshi maqaer, byaf byaf taq-eu jeq-aq, ircuf shawr-eu jeq mae. Ircuf shawr-euq mirnae jan-eu maqngeur-a. Jan-eu mirnae jan-eu jeq bimawr-eu sarkir-aq, ircuf shawr-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Nirgawrdiq-anr maeqnaeq-eu garkawv teu-aq, garkawv yawshuif mae. Daefpov daefpar-eu laer aer-eu jeq hawr-eu, Miqyaer Yawsanr ya khageuf-eu jeq-aq, aqyawf maqsiq nya-a. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef par laer ngar nawq-anr aer-eu baqdanae taqyanq ler. Jaqlaer-anr hawsher. Jaqlaer-aq, yawqha khar baw ghae mawf-euq paw baw ghae-eu maqngeur-a lor. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr yagaq-eu khawf, aqgar nae oe-awr aqgeu paw ir-eu nawr maqsiq nya-a. Teugar dur mae. Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf teulof-aer dur mae. Nirgawrdiq aer-eu, Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer Yeqsur-anr par narhaq ngae, Yeqsur Nirgawrdiq-anr aerkhof naeq-eu, Nawr-aq, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer saqlaq yawhuiq tiq ghaq geufluf khawf, ngar aer gar aqjox-aer maqghov shaw nya nya. Ngar nawq-anr aqdir ngeur-eu jeq aernaeq luf ma. Ngamaf yasiq-eu jeq ngamaf maeq-awr, ngamaf yamawr-eu jeq ngamaf jamaeq-eu gar, ngamaf maeq-eu gar tiq ghaq-iq maqha geufmawf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, maqsiq nya-eu jeq nae hawr-eu maqghov shaw nya-eu jeq nae daeqkaq taq-euq mirnae, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq siqnya mawrnya-awr, ghovsiq ghovshaw nya-eu yawkhav mae. Teumirnae, aqdui jeqhuq cawqcawq ghoer-awr, nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf cawqsiq-awr nae, awqlawv lawv-aer maqngeur nar, sheuqmaeq naeq-awr canmaeq naeq-eu yawkhav mae. Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr mirtsaq heu khoertav pyeufluf-eu jeq-anr jamaeq khawf, maqjan-eu-aq, mqtav pyeufluf-eu deuq jamaeq gar ngar dzaeq aqjox-aer ghovshaw geuf-awr narhaq geuf-awr jancoer nmr. Yeqsur aer-eu, Mq khoertav nae yafle-euq ghaq pyeuf-eu tsawrhaqzaq-euq zaqyo maqngeur nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq mq khoertav-anr maqle keuv haw-aq. Morseq nae bawrtsanq-anr guiqshuir-euq arlawr, mawrkawr khoerkawr katur-euq lof-aer, aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr khawf khoerlof-aer katur taef-a. Khoermirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqyawf-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Teumirnae, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan nar jan-eu mirnae maqya cawv-ir-a. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu daef-eu daefzir ya-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu-aq, mirtsaqzaq deuq-anr yarkhaq bidar-eu gharduq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof-eu laer bi oe-euq mae. Teumirnae, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Zaqyo-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq mae. Maqjan-eu khoer-aq, heulof-aer mae. Ngar mirtsaq khoertav-anr yawshaef byale-euq khawf, yawshaef jav gar maqlar. Yawqha nae mr-euq yawhaiq jeq aqcawq mawr gar guv mae. Aerkhawf, yawshaef bya gar lar-eu tsawrhaq, yawqha nae mr-euq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq dovlarni lar-eu mae laer, Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer-eu garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-awr, ghaq yur-awr mr-awr. Miqyaer-eu garmr nar, Saqdaq murdzanr ya kaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-eu garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-awr, ghaq yur-awr mr-awr. Miqyaer-eu garmr nar, Saqdaq murdzanr ya Sanqpyaq lar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq sharnoeq noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, nawr Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq sharnoeq noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr,